klárlega að nýta þetta. Og svo kemur önnur sending og þá ung stelpa Karólína Lea sem að Vilhjálmsdóttir sem að neglir þessu inn og hún 14 ára. Ná, hún afgreiðir þetta bara mjög snyrtilega. Vel gert hjá. Mjög vel gert hjá henni. Og þetta, hún fekk sko, þetta var fyrsta svona opna